Feria tertia. Infra hebdomadam nonam per annum. Salvete. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangelii. Secundum Marcum. In illo tempore mitunt ad iesum quosdam ex fariseis et erodianis ut eum caperent in verbo. Cui venientes dicunt ei, Magister, Chimus qui averax es et non curas quemquam nec enim vides in faciem hominum sed in veritate viam dei doces Licet dare tributum Caesari an non Dabimus an non dabimus Qui scientes eorum ait illis Quid me tentatis Aferte mihi denarium ut videam Ad ilia atulerunt, ed aid ilis, cuius est imago ec, ed inscripcio. Ili autem dixerunt ei, Cesaris. Iesus autem dixit ilis, ques sunt Caesaris, redite Caesari. et ques sunt Dei, Deo. Et mirabantur supereo. Verbum Domini. En aquel tiempo enviaron a Jesús unos fariseos y partidarios de Herodes para casarlo con una pregunta. Se acercaron y le dijeron, Maestro, sabemos que eres sincero y que no te importa de nadie porque no te fijas en lo que la gente sea, sino que enseñas el camino de Dios sinceramente. ¿Es lícito pagar impuesto al César o no? ¿Pagamos? o no pagamos. Jesús, viendo su hipocresía, les replicó, ¿por qué intentáis cogerme? Traedme un denario, que lo vea. Se lo trajeron y él les preguntó, ¿de quién es esta cara y esta inscripción? Le contestaron, del César. Les replicó, lo que es del César, pagádselo al César y lo que es de Dios, a Dios. Se quedaron admirados. Palabra del Señor. Cai apostelus in prosauton tinas ton farisaion, cai ton erodianon, in auton agreusos sin logo. Cai el zontes legus in auto, didascale, oidamen joti aleces ei, cai u meleis soi peri udenos, u blepeis eis prosopon anthropon, αλ επαλεθέγια τέν χωδόν του Θεού διδάσκει. Έξε στην Δούναη, κένσον καίσαρι, εού. Δόμεν, εμέ δόμεν. Χωδε ειδός αυτών τεν χυπόκρισιν, έπε νοτοί. Τι με περάτσετε. Φέρετε μόη δενάριον χινά είδο, Κοινά ενέκαν καὶ λέγει αυτοῖς τίνος έικον έχωτε καὶ ἐπιγραφέ. Κοινά εἶπεν αυτό καίσαρος. Κοινά Ιησούς εἶπεν αυτοῖς τα καίσαρος απόδοτε καίσαρι καὶ τὰ τοῦ θεοῦ τὸ θεό καὶ εξεθάωματον ἐπαυτό. O logos tu curio Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus, amen. Benedicamus domino. Deo gratias.